دەم باش ez rewşenim û em ê li ser zimanê Kurdî biaxivin. Di vê vîdyoyê de em ê behsa tîpên Kurdî bikin. Sihuyek tîpên Kurdî hene. Ka bi hev re em wan nas bikin? A A B B C C Ç Ç D D A A E E F F G G H H E E I I J J K K L L M N N O O P P Q Q R R S S Iş Iş T T Ö Ö U U V V U U H H Y Y Z Z